Баршалықтарыңызды сәлем, сіздермен бірген Андерсон. И және естер, бүгін біз сіздермен бірге Хиро Бринді шақыратын боламыз. Вообще, достар, бүгін мен Хиро Брин деген атты персонажға мод скачайды толын, достар. И және де бұл персонажы сіздер керемет білетін шығарсыздар. Яғни, бұл біздерде қорқынышты Майнкрафтты көпшілік адамдарды, наверное, қорқытқан мифтердің бірі, яғни персонаж. В общем, оның көзі аппақ. И және де бүгін біз сіздермен бірге бұны призывать ететін боламыз. Давайте сегодня біздің өзіміздің видеомызды көшейік. Әрине, лайк тұрыңыз, басып кетіңіздер, арнамызға тіркеліңіздер. Көп-көп рахмет бізді қолдап жатырғандарыңызға, және де Алла тағала бұйыртса 100 мың көрерменге жетейік, достар. Көп-көп рахмет бізді қолдап жатырғандарыңызға, ал біз өзіміздің видеомызға кеттік. Итак, оны шақыру үшін маған қазір тотем жасауым керек. В общем, достар, бұл тотемді табу үшін мынаяқтарда, короче, бір сокровище тығып қойған. Және сол қасынан біз тапсақ, онда бұл, короче, біздерге тотем жасауға көп материалдар бергізетін болады. В общем, достар, короче, біздерде бүгін қызықты видео болады деп тұр. Сондықтан да давайте, достар, сіздер бір күйде тамақ болсын, бірме алып тамақ ішіп қарап жіберіңіздер, ас болсын. Кім тамақ ішіп жатырса, ал біз өзіміздің видеомызға кеттік. Короче, ладно, мынаяқтарда где-то сокровище қасына болу керек. Давайте іздеп бастайық. Мне тогда брюки такой-то сундук тогда был грек, мне казар жителям деревни ларндам, иди служа по шахтара кельдам. И, короче, вот шахтарна, ну, казар шахром сгват. А, мне тогда везет нан, пшеница, андай, мандай, там автор бергенекин. Ну, окей, он без дырья киригамис, но хотя кирик не идет, азак кирик тю. Но давайте казар, кстати, без агаш чтобы вот идти. Маган казар, кстати, агаш киригет, шал, я мне все-таки Майнкрафт у него отрумай, да я. Выживание, оно мано удивить, я-то, я сейчас черт, дынуй дамы. Давайте караверик. Это, кстати, бізде еще и пустынный храм деген нәрсе бар екен. В общем, утеки элемент. Также бізде мынаяқтар уже тынбат бітті, да? Уже тиздер. По-моему, Хиро Брин буанда. Мен вообще, по-моему, не артынан біреу Хиро Брин анда отқан сияқты, да? Так, қайда екен Хиро Брин? Алло, Хиро Брин, қайдасын сен? Алло, родной. Деп айтпай-ақ мен шылышы. Родной демей-ақ қой құрсын. Ладно, давайте қазір біз... Агаш, чтобы вот идти, хинда я не без них, конечно, или не Майнкрафт у него трупой. Так, и давайте Йингбасмен Агаш, чтобы вот идти. А, мяс да минда волевато. Мне походу мяс на казах Хиро Брин, а да вот концерта, да? О, на я без ритуал, кош, ритуал мания, ну. Да, ну да, стар. Мынау ритуал, капец, стар. Давай курсун скелет на классно бар моя хуек. Мне я без ритуал, капец. Кош, сонда, сонда, был без ритуал, да? Ой, бай. Қой құрсын, кетейік ана яқтан. О, мен артына үші талпы зомбилерге атыр, мен ойлау атыр. Походу, ол біздерде сол бана ритуалға кіргіз бі үші. Я, зомбилер, рахмет. Походу, бұл зомбилер бізді Хиро Брин шақырмағаны қалымайды сияқты. О, кузница, оооо. Керекті-керекті нәрселік бөсім мына яқтарда. Так, мен ойшы, по-моему, бұл біздерде мына яқтарда сияқты. Походу, осы үй сияқты қателеспесем. Так, мына яқтар бізде... Оу, кім өлтірді мыналарды? Так, түсініксіз, что-то уже Хиро Брински бірдекелер бастал отқан сияқты. Итак, вау, біз таптық, слеза газы, золотой слиток, огненный порошок, огненный пазыржок, қаншыма бізде мен әтірі заттар бар екен, достар. Походу, я біздерге қазір өте көп заттар түсті. Мынаяқтар бізде уже жителдердің арттарын аңдап жатыр. И давайте қазір біз өзіміздің затымызды жасай бастай берейік. Походу я мынау шығар, наверное, қазына. Давайте қазір біз өзімізге ең басымен верстак жасайық. И және верстакты мынаяқтарға қойып өзімізге так затымызды жасап бастай берейік. Ол үшін біздерге, достар, мынаяқтарда слеза газы қойып қою керек. Және де жан жақтарына мынаяқтар, достар, золды қоюымыз керек. И және қазір біз қарғыс порошок жасайтын боламыз деп айтпауым керек шығар, да? Оны айтам, достар. Бұл біздерде қарғыс емес, просто порошок, да? Ойлап қалмаңдар, құрсын, бекер айтқан сияқтым, да? А жоқ, бұл біздерде қарғыс пыл деп аталады екен. Давайте қазір біз осыларды толтырып-толтырып жасап қойық. И мынаяқтар бізде 48 проклятый пыл шықты, достар, базар жоқ. И азап мынаяқтар бізде, кстати, слезыдан жасай берейік. Мынаяқтардан бүйтіп-бүйтіп, мынаяқтардан бит қойық, мынаяқтан тоже бит қойық. И бит қойық, достар. Так, все, уже вроде, но бізде соңғысы. И болды, бізде мынаяқтар 64 проклятый пыл шықты, достар. Және сол проклятый пыль арқылы біз қазір, достар, мынаяқтарды бір алмас қоямыз да, және қоршаймыз. И және қазір біз проклятый, яғни қарғыс алмас жасайтын боламыз. Бұл қарғыс алмас Майнкрафт әлеміне өте көп зиянын тигізген алмас. В общем, және де сол алмас арқылы давайте қазір біз толтырып-толтырып жасап қойық. Қазір давайте бүйтіп бүйтіп бүйтіп
бейтіп, о, қаншама мен еттірі мен енді тұрам, осылай-осылай етіп. Ладно, ладно, қаншама 8 алмас шықты. Еее, ну, чынды айтсам, өте аз, деп. Так, давайте қазір біз енді өзімізге, мен қазір палка раз, палкадан қазір алмазный, проклятый алмазный меч деген нәрсен жасауыма болады екен. Базар жоқ, достар, и және қалғаны давайте кирка расаулайық. Ал қалған алмаздыра мен қазір өзіме броня расайтын болам. Так, броня расап қойық, достар, керек болып қылар. Маған енді тиіспеңдер. Так, менде қазір проклятый алмаз, проклятый алмазный меч деп жазып тұр. 8 урон береді екен, давайте бір жителі тексеріп көрейік. 1 урон, 2 урон. 3 рет удар жасап жерімді. Зомби тексеру керек деген ана жителдіге. Жетіл кешірші мені. Так. Мынаны біз тоже 3 удардан кейін айырып тастамыз ғой, бірақ ладно, давай кеттік. Ал өзіміздің басты миссиямызға көштік. Короче, давайте кеттік бұл ритуалға. Бұл ритуалды активировать үшін маңына яқтырда алмазды ляқтыр жүрін көрекпін. Ляқтырамын. Шықпай алды. Ой, достар, кешіріңіздер, яғни біз сіздерге мынаяқтарда редстоуновый факел керек. Жан жақтан редстоуновый факел қоямыз. И мінекі бізде мынаяқтарда осындай кет бар крипер жарылма. Ал, достар, дайынсыңдар ма? Қазір мен редстоуновый файлды қоямын. И проклятый алмазды қоямын. Және де бізде мынаяқтарда, достар, призыв жасалынды. Яғни мынаяқтар бізге жазып тұр. Сенде ешқандай идея жоқ па дейді. Окей, достар, хера брен уже призываться етілді. Мен уже мынаяқтарда жайлап-жайлап қорқып отқанды емес. Бірақ қаздап қорқыныштылау. Я шынымде бұл модты призывать еткенде мен уже білмеймін. Уже қазір мені қазір не кездестіретін. Короче, ладно, достар, давайте выживаниемызды бастай берейік. Короче, как обычный выживание, давайте крипер шайық асайық. Бір крипер өз крипер жартсады, өте керемет. И кеттік, достар, давай мен қазір мынау храмға кірейін. Так, мен бұл храмға кірім келді, ана үйде де бар бір көйті прикольненький. Давайте сол жаққа да кірейін. Оу, хера, блин! Блин, шош кетті оң қысын. Қалай пайда болды мынау ол? Мына жақтарда. Капец, қайс мен қазір тотемді қараймын, айдия. Қа тотемді қараймын. Қарап жүрейік. Так, бармауша херабрин жоқ па? Так, эй! Слепота болватыр персонажым, да. Маған сүт керек еді, кстати, да? Да, маған сүт керек еді. Так, вот. Мінекі, бұл тотем. Дым болған жоқ, походу. Ойбай, құрсын, мен, походу, тады бір херабрин кездестірген сияқты, да? Ай, бұй, қаншама херабриндер на мұнда. Қаншама херабрин. Қаншама херабрин. Кетей, құрсын. Кетей бір. Кет бар, эй. Блин, шо? Ай, бұй. Ай, бұй. Так, вуды. Бір херабрин минус, өлтірдім. И, так, қанша херабрин бар, ана яқта. Блин, капец, сустар. Ана яқта тады бір херабрин ма. Көзіме қарап тұр, капец, сустар. Кетей бар, құрсын. Блин, кеттік құрсын, давай, мен тамақ шолайын құрсын. Менде өзі аяқты уже хп өте төмен болып атыр. Давайте кеттік құрсын, өзіміздің храмымызға барайық. Баяғыша. И жарайды, достар, так. Так, қаншама жарылыс болып атыр ана аяқтарда. Айбай, скелеттер келе береді, еще қасына. Вообще не очень. Так, в общем, достар, кеттік ал құрсын, мына аяқтан капать етіп бастайық. Все, қасыма келмеңдер, қасыма келме, крипер. Все, жан шарам деп пәмінейтім. Так, кеттік, давайте железка барлық анау мынау сундук барын алып алайық, достар. И және менің жоғарыма, наверное, херабрин қазір лава құйып өтпейтін шығар деп ойлаймын мынау. Так, әйтеуір давайте мына жақтарға отырайық, қазір егер ма слепота жасап жібермесе енді. Так, блин, хпм өте төмен, достар, айтып кетейін сразу. Мені қазір херабрин оңайлықпен өлтіріп тастауы мүмкін. Так, но жоқ, біз оған берілмейміз, достар, потому что қазір біз, достар, реально битва болайын тұр херабринмен. В общем, давайте барын алып алайық. Қызықты өте мод, маған өте ұнап тұр бұл мод. Яғни сондай прикольный мод, жалпы, бірақ пайди ойнағанда азап қорқыныштылау болды мүмкін. Себебі херабрин любой момент любой жерден сені қорқытып жіберуі мүмкін. Поэтому лучше қарап жүргеніміз дұрыс шығар деп ойлаймын мынау. Так, ойбай, құрсын, мен артынан, наверное, может быть херабринде жүрген шығар. Просто қарамау керек, лучше далада жүргеніміз дұрыс сияқты. А то мындай жерлерде жүрсең херабрин реально сені шынымен де қорқытып жіберуі мүмкін. Любой бір любой бір жерден атып шығып. Ладно, жителдер қайда? Жителдер әйтеуір көздері ақ емес па? Кстати, иә, мына жақтарда мобтар кейде ақ болып кетеді, яғни көздері аппақ болып кете ма бірдеңке. Так, құрсын, кетті құрсын мына жақтардан. Давайте ұйықтап алайық. Так, болмайды ғой былай. Так, қайдасың сен? Мәсаған. Так, былай өлтірем. Келші мына жаққа. Все, минус бір.
Йоқтайым. Все, кеттік, достар. Да, жаңа достижение алып алдық. Давайте тездетіп йоқтап алайық. Походу, чтобы херабрин менің мынаяқтарда түнде... О, голем, ема, кешеш, ема, мынау големім дай деген талпы нелер урон алған сияқты. Ладно, кеттік, ана үйге, мяну има қызық болып отыр. А, тағы херабрин тұрды. Так, кеттік херабринге. Че там херабрин? Қайда баратсың? Қашпатсың ба менен? Қашпайсың, родной? Мәсән, қашпайсың ұрандай деппін. О, не берді ма, проклеті алмазы кирка бар кем, кстати, биде. Я, хотели, білмеппін ғой соны. Как алмазды сияқты ма, или бір күйті проклеті бірдеме, әйтеуір қарғыс бірсенке. Ой, бай қырсын, азап қорқынышты ол, атаулары. Окей, ладно, давай кеттік. Келесі жағына барайық. Яне, бізде мұны яқтарда. Тады, не бар кен? Мұна үйге барым көліп тұрмек, кстати, бұл не үй. Так, мұны яқтар бізде кім кездіріп тұр, қойш. Игрок ба не? Оу, Стив! Қалай жады выживший Стив. Сегіз золотую слитқа ол саң мұндай-мұндай заттар береді. Ааа, но бана рецептілерді сонда бұның. Окей, ладно, давай лучше біз қазір Стивпен бірге мұны яқты жүрейік, а то мен ол жады өтіретін желайын особо жоқ оны. Так, но бірақ не беретін мені, кстати, бөлмейін, давайте бочкаласынан бір заттар алайық па. Так, өте тиспеймі бізге заттар алған үшін. Ой, жо-жо-жо, бол, енді өзіне сақта. Давай, железный ботинки. Енді жоқ, маң керек емес. Дресс-код деген достижение алып алдық, достар. И, кстати, я үйі дерзкен, енді мықты кен үйі. Так, өлтірсең не бат оны? Кессең. Оу! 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 Менде өзіне блок болмай қалады о! Блин! Кет! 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 Ай, так, бедварсинский бірдемен қостым, кеттім құрсын аяқтар, ай, мен артына Стив кеттір, блин, қалайық мен көтті ол құрсын, блин, емай, кетей бар, құрсын, на хпс толып тұр ашы, так, ай, блоктар керек, ай, блоктар керек, че за хрее, блоктар жиналмай атыр ғой, блин, құрсын, кет бар, менде хп өте төмен, кет, блин, еще заттарды таңдай алмайды, алынбай тұр, қайта-айта, блин, нервотип. Капец, сырлан, айтыр, қайта миуаным, менің заттарым мұнаяқты жақты болу керек. Ой, шы мінекі Стив мұнаяқтарда, ой бай, Стивтің түрі өзгір күтті мені. Так, келей өзгір күтті ма, бірдеме, ой, Стивтің түрі. Ладно, заттарымызды алып олайық. Кстати, Стивті өлтірсең не ваткен, кстати, шыны бірдеме, соны тек серк бұрын бөет. Давайте, өлтір қарайып екен, но бірақ оның ұроны көп екен, енді мен байқағаным. Так, так, өлтіреміз, шо там, мәсан, Стив. Ааа, бізге тек шит бергенді, окей, бірау уроны толып тұр, енді шыны керек бұл Стивтің. Честно говоря, достар, маған, еее, вообще қиын болды бұл Стивті алып тастау. Мұны әттәрі бізде, кстати, достар, егерде қарап көрсек, блин, что-то херабриннің, херабринский мод дейміз, бірақ херабринің пока әлі көрінбейді. Қайдасы херабрин, эй, чувак. Херабрин, қайдасың? Походу, маған түн қосып қою керек, да? Давайте түн қосып қойық, да? Давай, кеттік, ал түн қосыл, херабрин кел. В общем, біз дайынымыз херабрин, сеймен шабуыл жасау. Вот, мінекі бір херабрин мынаяқтарда тұр. В общем, чё там? Ой, бай, құрсын. Ой, бай, қайдасың, херабрин? Ооо, есепсан құрсын, мен көрмей атыр, мені ұйықта персонажым көзі көрмей атыр өбір деме оға. Так, қайс, Стив қайда? Стив ұйықтырды ма? Стив ұйықты спауым десу керек сет, қателеспесем. Вроде бі. Так, ұйықтырды месіп ба? Қойш, Стив шоқ па не ұжы? Жоқ, Стив шоқ, выживший Стив, оны басқа Стив алтысат, мен персонажым. В общем, ладно, мұны яқтыра әйтер бізде свет бар, қалай мүмкітті ол бана, бұлай мүмкітті, да, блин, мен просто көкіттім ол бана, қойған резкі-резкі қойып саңмын ғо. Так, блин, достар, реально шошы түрт, бұл бана Стив, мен артым, жәмен тез құдымы бірдеме. Так, мұны яқтыра әйтер қайта моптыр әлі ағы емес, ақ болып тұрған жоқ, әйтер барлығы окей. Так, ладно, кетті мен құрсын анаяқтарға. Более, давай жерлерді зерттейік. Мүмкін мұнаяқтар тағыды біз көкөйті осыған оқсас бір структуралар тауыларымыз. И жақсы, мұнаяқтар, кстати, херабрин еші өртейді, походу, үйлерді. Қателеспесе, әйтер бұрында өртейтін болды, вроде, но қазір өртей ме, өртемей ме, оны білмедім ол. Білмедім ол. Шақты қайда? Оу, ну немене житель? Капец, кузақ житель. Так, походу, бұл бізде спешник сияқты. Херабриннің айбай. Кет бар, құрсын, дүйемі толқ көттіңілер. Так, маған тамақ керек, өте көп тамақ керек. Блин, заттар алу қиымы көтті. Ой, бай, құрсын, кет шығыр. Блин, тамақ жүйегіздіріш, хотя бы. Содан кеш айқасамыз. Қырламыз дейін. Так. О, хорош. Так. Крипердің бір плюсін таптым, айтыр қазір. Так, ладно, кеттік.
Ой, блин, нар, толку это курсан. Омен, омен, херабрин. О, херабрин без кашпатр, кстати. Кето курсан херабрин артнан. Херабрин без кашпатр. Так, херабрин кашпа, тавам сене. Все, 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 херабрин. Кашва без дырдин. Хазер сене уставаламс. Все, е, хайда с ней. Хайда кипасын. Кипи, кипи. Кипи. Все, минус пер, херабрин. Так. Так, жители приспешники Таркиатр. Так, толп тур еще, кстати, EQ. А толп тур, типа, житет, жит кликты. У меня, так, здесь зомбилер и геатр бізге. Параллельно быстрее жители дерде, зомбилер и бэр шайхал шасаватар. Во, оказывается, выбьем. Давай кеттік па, или шахта кеттік па. Лучше мен больше всего шахта варын көптір, но... На этот пока или шахта того метра, мин достар. А, таптам, достар, таптам. Давай кеттік курсын шахта грик. Мен, кстати, мне этот на нал вот чарм. О, как херабрин, кстати, факел в этом болт, как херабрин ворну, макалый. Мне этот не херабрин, же мен хорта тинда, серьезно тинда стар, потому что больше всего херабрин достар без мне этот хорткан на тот инсехта. Так, и дай мне на это железо добывать пить чарм. Уголь добывать, потому что мам факел грик путаешь на меде. Так, давайте бер факел для солдых мне этот. Ага. Вау! Эй, кет пары! Кит, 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 кит. А, меня хп утит у меня. Так, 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 так. Тут, ну, ну, блин. Херабрин, маг, ты им волта на это еще, блин. Она еще бркует, еще волна, братеньки, вода. Ой, бай, та добрый гетер. Ой, кит, паркурсон. Кит, так. Калем, вузинг, щищит, та стоит на чарте, его лимон. Так. А, херабрин, строитель 30, блин. Какого? Халайсон, да? Во, все, ультрде. Ай, бай! Так, блин, на меня арт на гетер. Ааа, минус хп, блин. Хой, гарсон, та стат, до стар, вот там был виден, а я хтай чарм, кускас на итхана был бездерде. Вот сундай, казах ты хера, блин, турал видео. Кускас на итхана, вины, вот там был виден, а я хтай чарм. В общем, все с дерьмом был Амин Эндерсон. Копы парахмет, без заколдов, жатра, нарза, лайтерниз, баскет, низер, одна, за старкенниз, жанните, без инса, парашам, таркет, пирим, мутку, пингзер, алленчис, с дерьмом был Амин Эндерсон. Сау, Волнгзер, до стар. Пау!